Bariko biga integuro y'ibwirizwa rigira kabiri yari yerekeye ingene inama nkuru y'ubutungane itunganijwe n'uko ikora. Umushikiranganji Nibizi niwe kandi yatanze insiguro ku vyatumye leta irungika iyo nteguro y'ibwirizwa mu nama nkenguzamateka. Urwego rukuru rw'ubucamanza ni urwego rurabirwa n'ibintu byinshi mu bijanye n'igisata c'ubucamanza. Urwego rukaba ari urwego rurongowe na nyenicubahiro umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi. Umucamanza mukuru aruta abandi bacamanza bose, niwe rero aba arongoye runo rwego rukuru rw'ubucamanza. Urwego rukuru rw'ubucamanza rero ruriga ingene igisata c'ubutungane kiriko kirakora, bakaraba ibijanye na situation du pays, bagaheza bakavuga bati mu gisata c'ubutungane vy'ukuri orientation ku vyo igihugu kigezeko na réalité y'igihugu turimwo muri bino bihe, twotanga orientation iyi n'iyi n'iyi kugira ngo barabe politike y'igihugu mu bijanye n'ivy'ubutungane. Muti mwiyumviriye guhinyanyura gute iryo tegeko, na cane cane yuko ryari itegeko rishasha, kandi akanenge kumbure mwaritoye n'akahe ko ari itegeko ritari bwamare n'umwaka? Harimwo ikijanye n'ihinyanyurwa ry'amategeko kugira ngo ryisunge igihe tugezemwo n'ic'abenegihugu baturonderako, na cane cane ko leta ihari ari leta nkozi, leta mvyeyi. Vy'ukuri dutegerezwa kuraba mu vy'amategeko na cane cane, kuko udahereye ku vy'amategeko burya ntaco wofasha umwenegihugu, kuko ikintu cose kijana n'itegeko. Rero turaraba tuti kumbure naho ari rishasha harimwo akantu kabuze kugira ngo ca gisata c'ubutungane gishobore gukora neza, na cane cane umwenegihugu ashobore gutunganirizwa vy'ukuri bimeze neza. Ica mbere twahereyeko ni uko twabona mu bintu bijanye n'ivyaha vy'ukuri uriko urabiraba umucamanza mukuru mu vy'ivyaha urabona ko igaragara. Kubera iki? Umukuru w'igihugu arashobora gutanga ikigongwe ku banyorora abafungwa baba baronse igihano iki n'iki n'iki, kuri politike y'igihugu akavuga ati by'ukuri abanyororo bafungiwe ibi, abanyororo baciriwe imanza izi n'izi n'izi, birakwiye ko baronka ikigongwe c'umukuru w'igihugu, bakabonamwo bwa buvyeyi bw'umukuru w'igihugu. Mugabo turaraba mu bijanye n'ibindi bikorerwa muri iki gisata, ari ivyo guca imanza, ari ivy'iki, ico kibanza vy'ukuri c'umukuru w'igihugu nticigaragaza. Turavuga tuti none umukuru w'igihugu burya ko adashobora guca urubanza, naho ari magistrat suprême, guca urubanza biragoye kuko constitution nayo irafise ibindi ivuga mu bijanye no guca imanza. Rero turiga, turaca hirya no hino, turabona ko kwexersa iyo fonction yiwe bitegerezwa guca muri uru rwego rw'ubucamanza bukuru, na cane cane urwego rutunganya inama nkuru y'ubucamanza, na cane cane ko ariwe ari perezida wa runo rwego. Turabona tutari perezida wa runo rwego, akaba ari urwego rwigwamwo ibijanye na politike mu gisata c'ubutungane, ingene buha orientation ubutungane bivanye n'amadosiye n'aya n'aya, ngene acika, ngene bigenda, bagatanga ino orientation, akaraba administration ngene ubutungane buriko burakora n'iki n'iki mu bijanye no guca imanza. Ati vy'ukuri ca kibanza naho kitigaragaza vy'ukuri muri rino tegeko ngo kirosortise kiboneke, vy'ukuri kirakeneye kuboneka muri uno mwanya kugira ngo vy'ukuri muri iki gisata naho umwenegihugu yumve ko ca kibanza nyenicubahiro umukuru w'igihugu cacu umucamanza mukuru agifise, nka kurya avuga ko ari komanda w'ingabo, ikibanza kikaboneka. Byarasaba yuko iki kibanza gishobora kuboneka kugira bwa buvyeyi bw'umukuru w'igihugu nabwo buzogere aho bukorera. Izo nsiguro z'umushikiranganji zirangiye, abakenguza amateka barongeye barasaba umuco aho batatomokewe, bongera barashikiriza imyitwarariko yabo. Umushikiranganji Nibizi yaciye atanga inyishu ku vyo yari ahejeje kubazwa, yongera aratanga umuco ku myitwarariko y'abakenguza amateka. Umushikiranganji Nibizi arangije gutanga inyishu z'ibibazo, abakenguza amateka bace bemeza bose iyo nteguro y'ibwirizwa. Iyindi nteguro y'ibwirizwa yizwe kuri uwo munsi. Ni yari yerekeye kwemeza amasezerano yo gufashanya hagati ya leta y'u Burundi na leta y'igihugu ca Turikiya. Leta yari yarungitse umushikiranganje ajejwe intwaro yo hagati, iterambere rusange n'umutekano, commissaire de police chef Gervais Ndirakobuca. Mu nsiguro umushikiranganje yatanze, yamenyesheje ko kwemeza iyo nteguro y'ibwirizwa bizofasha mu kurwanya ibikorwa vy'iterabwoba n'ubundi bubisha, kurwanya urudandazwa rw'ibigwanisho n'ibiyayuramutwe hamwe n'urudandazwa rw'abantu n'ibindi. Inyuma y'inyishu zashikirijwe n'umushikiranganje Ndirakobuca, abakenguzamateka baciye bemeza bose iyo nteguro y'ibwirizwa.